Sigmar Suuns nimi ja Maaeluministeeriumis töötan taimetervise osakonna juhatajana. Kui Ragnariga tegime eeltööd natuke, et millest täna rääkida, siis leppisime kokku 3 asja. Ja kuna neil 3 asjale mingit muud head ühist nimetajat ei saanud, siis sai selline geneeriline uuendused seadusandluses. Ja päeva alguses Ragnar küll reklaamis välja, et tuleb ÜPP-st juttu, aga sellest siiski täna siin juttu ei tule. Sellist kokkulepet meil ennem ei olnud, nii ei teadnud ette valmistada. Aga millest tuleb juttu? Tuleb juttu 3 suuremast teemaplokist, et üks on siis tuulekaera tõrjeabinõude muudatus. Sõna tuulekaer on tänasest päevakavast juba mitu korda läbi käinud, nüüd siis natuke pikemalt. Siis räägime taimede paljundamise sorgikaitse seaduse muudatusest seoses vanade sortide seemnete turustamisega. Ja siis viimane ja nagu slaidi ja sisu mõttes kõige pikem plokk on uus Euroopa Liidu taimekaitse määruse eelnõu. Üks hetk. Nii. Kõigepealt kontroll küsimusi vahepeal. Mind on jätkuvalt kuulda ja slaid on näha. Ja on näha. Aga hea, siis ma jätkan. Ja hakkame siis teemadega pihta. Esimeseks teemaks on siis maaelu ja põllumajandusturu korraldamise seaduse eelnõu. Ja selle seaduse 6. peatükis on juttu tuulekaera tõrjeabinõudest ning muudatus just nende ümber siis tiirleb. 2019 aasta lõpus või tegelikult saab minna veel kaugemale, et on tulnud nagu korduvalt sisendid Maaeluministeeriumile, et tuulekaera tõrjeabinõud sellisena on oma aja ära elanud, neid pole enam mõtet sellisena üleval hoida ja siis tuleks mõelda 2 suunas, et kas loobuda sellistest või siis kuidagi teenust veel edasi arendada ja võib-olla veel kontrolle karmistada nii sageduse kui ka siis sekkumisena. Ja sellest johtuvalt siis 2019 lõpus käivitasime sellise tuulekaera teenuse analüüsi. Analüüsisime seal järelevalve poolt, järelevalve statistikat, seemnete ja teravilja ostumüüki ja turu enda regulatsioonimeetmeid. Ja selle tulemusena töötasime välja maaelu ja põllumajandusturu korraldamise seaduse eelnõu, vabandust, mitte eelnõu, vaid algselt siis väljatöötamiskavatsuse. Ja selle väljatöötamiskavatsuse peamine järeldus või ettepanek oli loobuda tuulekaera tõrjeabinõudest, õigemini siis nende riiklikust järelevalvest. Ja esitasime selle väljatöötamiskavatsuse siis laiale ringile esindusorganisatsioonidest, sealhulgas siis Seemneliidule, Taluliidule, EPKK-le. Ja tagasisideks saime päris seinast seina arvamusi nii poolt kui vastuargumente. Üldjoontes oldi nõus, et tuleks lõpetada riiklik sekkumine tuulekaera tõrjeabinõude rakendamise kontrollimiseks, kuid tõstatati samas ka mitmeid küsimusi, et kas riigil säilib pädevus tuulekaera äratundmisel, sekkumisel, kas kui naabrid ei tõrju tuulekaera, kas säilib teavitamise võimalus ja muud sellised küsimused. Otsustasime seaduse muudatusega edasi minna, ehk siis seaduse muudatus välja töötada. Ja siis nüüd omakorda selle aasta märtsis toimus siis tuulekaera ümarlaud, kus siis omakorda arutasime selle eelnõu sisu ja juba eelpool mainitud esindusorganisatsioonide arvamusi ja tagasisidet sellega seoses. Ning kõik kokkuvõttes tähendab seda, et nüüd omakorda esitasime eelnõu Riigikogule natuke aega tagasi, ehk siis novembri alguses. Ja miks siis? Et eelnõu eesmärk on, ja nagu juba ütlesin,
vähendada sellist õigusloome koormust, vähendada maakasutajate halduskoormust ja ühtlasi vähendada ka riikliku järelevalveasutuste töökoormust. Viimasel peame siis silmas Põllumajandus- ja Toiduameti töökoormust. Ja sellest johtuvalt töötasin välja eelnõu, mille eesmärk on lõpetada riiklik sekkumine tuulekaera tõrjepinnade rakendamisel maatulundusmaal või muul maal. Ja miks omakorda siia taustaks on veel see, et meie hinnangul on tuulekaera tõrjepinnade rakendamine või selline kohustus oma soovitud tulemuse tänaseks juba andnud. Eesti ei ole tuulekaera vaba ja tõenäoliselt ka mitte kunagi ei saa tuulekaera vabaks. Pigem on tegemist mitte kultuuriga, vaid umbrohuga, mida tuleb ohjata nii nagu teisi umbrohtusid. Ja selline riiklik järelevalve siin enam nagu olemasolevale pildile enam midagi juurde märkimisväärselt ei anna. Kui me vaatame ka järelevalve statistikat, siis Põllumajandus- ja Toiduamet on järelevalve käigus tuvastanud rikkumisi ja teinud selle põhjal siis ettekirjutusi 0,3% põllumajandusmaa kasutajatest aastas. Ehk siis, et jah, meil on tuulekaera esinemisega probleeme. Meil on probleeme ettevõtjatega, kes ei pea selle tõrjest lugu, kuid me ei näe, et enam oleks vaja sellist riiklikku sekkumist ja turujärelevalve võib vist nii öelda, ehk turg ise reguleerib seda valdkonda piisavalt. Ehk näeme, et põllumajandusmaa kasutajate teadlikkus tuulekaeraga saastatusest tekkinud saagikaost ja sellest tulevast saamata jäänud tulust on aasta-aastalt kasvanud. Ja teine asi, mida me paralleelselt näeme, eks need ongi kaks asja, mis on omavahel seotud, et põllumajandusmaa kasutajad tegelevad tuulekaera tõrjega sõltumata riiklikust järelevalvest. Ja seda peamiselt siis just sellepärast, et tuulekaeraga saastumine omakorda maksab kätte siis teravilja müügi hetkel. Nagu enne ütlesin, jah, mustad lambad, kui nii nimetada, on olemas ja tõenäoliselt on nad ka tulevikus olemas. Aga me räägime siin läbi järelevalve statistika umbes 0,3% põllumajandusmaa kasutajatest. Ehk siis kokkuvõttes oleme esitanud maaelu põllumajandusturu korraldamise seaduse eelnõu Riigikogule ja selle sisuks on, et tuulekaera riikliku tõrjepinnade rakendamise kontroll lõpetatakse. Puhtalt nagu seaduse eelnõu kontekstis on tegemist hästi lihtsa seadusega, mis sisuliselt ütleb ainult üht asja, et seaduse 6. peatükk tunnistatakse kehtetuks. Aga siinsamas on kõrval siis oluline juurde silmas pidada, et nõuded tuulekaerale säilivad seemnetootmises. Siin on kasutatud terminit nulltolerants, ehk siis siin muutusi täna ei ole ja ei ole ka planeeritud. Kuna tuulekaerale säilivad nõuded seemnetootmis, siis ühtlasi säilib ka Põllumajandus- ja Toiduametis pädevus tuulekaera hindamisel ja tuulekaeraga saastunud alade hindamisel. Säilib võimalus teavitada maakasutajatest, kes tõrjega ei tegele. Küll tuleks teavitada Põllumajandus- ja Toiduameti asemel edaspidi just nimelt PRIA-t ja seda selleks, et lisaks sellisele turumajanduse eneseregulatsioonile reguleerib või distsiplineerib õigemini enamus põllumajandustootjaid ka uus ÜPP põhisissetuleku toetus. Ja ÜPP põhisissetuleku toetus näeb ette, et selle toetuse alusel maad tuleb hoida heas korras ja heas korras hoidmine tähendab ühtlasi ka ebasoovitavat taimestiku ulatusliku leviku vältimist. Omakorda ebasoovitava taimestiku all peetakse silmas takk ja tohakat, puju, samuti ka tuulekaera ja puittaimede kasvu ja levikut. Ehk siis säilib selline motivatsioonimeetod, kui nii öelda, ehk et
Kui ettevõtja ei hoia oma põllumajandusmaid heas korras, siis rakendub toetuse vähendamine. Ehk see on just nagu tähtis silmas pidada selles kontekstis, et kui täna tuleb taimede paljundamise sordikaitse seadusest võimalus riigil teha trahvi ettevõtjatele, siis selle seaduse muudatusena ka see trahvi tegemise pool koos järelevalvega muutuks kehtetuks. Ja siis ÜPP-d on selles mõttes oluline silmas pidada, et on siiski teine viis veel, kuidas ka nii-öelda riiklikult tuulega äralevikut ohjata. Sellega esimene punkt minu vaatest on läbi ja liigume edasi järgmise päevakorrapunktini, mis on siis taimede paljundamise sordikaitse seaduse muudatused. Ka siin alustasime kõigepealt seaduse väljatöötamiskavatsusega, mida oleme samuti sektoriga läbi rääkinud, kaasa arvatud Seemneliiduga. Ning nüüd oleme siis sellele järgnevalt välja töötanud seaduse eelnõu. Eelnõu on täna veel meil majasiseselt nii-öelda lihvimise faasis ehk siis juriidilises ekspertiisis. Aga selle eelnõu sisuks saab olema, või täna juba on 3 punkti, millest esimene on hobisortide, seemnete ja paljundusmaterjali turustamiseks võimaluse loomine. Ja asja point on selles, et Eestis on päris palju selliseid köögivilja ja marjakultuuride sorte, mille seemneid või istikuid antakse inimeste vahel käest kätte. Me räägime siin vanadest sortidest või muudest selliste nimetustega nimetatud sortidest, mis enamasti just nimelt ei olegi sort. Ja idee on selles, et kui lugeda tänast taimede paljundamise sordikaitse seadust, siis justkui kõik sellised vahetused, müügid, ostud peaksid olema reguleeritud selle seadusega. Aga me näeme, et seadus on läinud natuke liiga kaugele, kui ta tegelikult peaks olema. Ja teiste riikide näitel, kõige lähem näide võtta siit üle lahe Soomest, tuleks seda laadi nii-öelda hobitegevus või rohevahetus seaduse reguleerimisalast välja võtta ja lubada inimestel sellises väikeses koguses vanu sorti südamerahuga omavahel turustada. Mis asi on väike kogus, on täna veel muidugi natuke lahtine, kas see näiteks oleks 5 hektari suuruse külvipinna saamiseks seemnekogus või veel väiksem. 5 hektarit on lihtsalt välja käidud teiste liikmesriikides näitest, aga me täna arvame, et see võib olla ikkagi liiga palju, et see võib hakata turgu mõjutama. Igatahes see on arutelu koht täna veel ja selle arutelu jaoks ka teie juurde järgnevalt tuleme. Punkt 2 on selles seaduses või siis teine plokk või teine teema, mida tahame seadusega muuta, on seemnekartuli etiketi trükkimise võimaluse andmine tootjatele. Seemnete sertifitseerimisel on tootjatel olnud võimalik ise etikette trükkida juba hea mitu aastat. Ja meil on ka Eestis selliseid ettevõtjaid, kes seda on otsustanud rakendada või kasutada. Kuid seemnekartuli tootjatel seni selline lahendus puudub. Ja seaduse eelnõu eesmärgiks olekski ka seemnekartuli tootjatele sellise võimaluse loomine. Tahan rõhutada just seda sõna võimalust, ehk et riigil endal jätkuvalt säilib nii võimekus kui ka ülesanne seemnekartuli etikette trükkida, kui ettevõtjad seda ise ei taha. Aga meil on päris palju suurtootjaid, kes omakorda turustavad seemnekartulit väikestes pakendites. Aastased mahud on siin ligikaudu 100 000 etiketti ja tegelikult isegi rohkem. Mis siis tähendab seda, et need ettevõtjad, kes siis seda võimalust tahavad kasutada, saavutavad olulise ajalise võidu selle teenuse puhul, et nad ei pea ootama, kuni Põllumajandustoiduamet need etiketide välja trükib ja kuidagi kas siis näiteks postiga või kulleriga nendeni toimetab.
Nii, ja kolmas punkt seaduses, mida tahame muuta, on seotud metsamaterjali katsete tegemisest teavitamisega. See on nüüd valdkond, mis on selle seaduse kontekstis ehk taimede paljundamise sordikaitse seaduse sees olev just metsamaterjali, metsa uuendamisega seotud temaatika. Ja selle muudatuse eest vastutab Keskkonnaministeerium. Aga idee on selles, et kui täna on väga selgelt reguleeritud metsamaterjali katsetamine metsamaal, ehk millist materjali tohib katsetada ja keda tuleb teavitada, siis täna ei ole reguleeritud sellesama materjali katsetamine seal metsa kõrval, nii-öelda põllu peal ja seda muudatust tahabki siis sisse viia, et igatahes, kui on tegemist metsamaterjali katsetamisega, siis tuleks edaspidi sellest Keskkonnaametit teavitada. Siin teie ees tänases audientsis see punkt vist ei ole nii oluline, aga igatahes teadmiseks, et see on ka üks osa seaduseelnõust. Ja liigume edasi kolmanda teemaplokini, milleks on Euroopa Liidu taimekaitsevahendite säästva kasutamise määrus. Sellel on ka pikem taustalugu, aga paneme täna siin tinglikult selle alguseks Euroopa Komisjoni strateegia talust taldrikule, millega siis komisjon tuli välja paar aastat tagasi. Ja seal nähti ette väga konkreetsed eesmärgid Euroopa Liidu üleselt taimekaitsevahendite vähendamisega seoses. Ja ühtlasi ka integreeritud taimekaitse edendamisega. Ning siis nüüd selle aasta 22. juunil, napilt enne jaanipäeva, tuli komisjon välja taimekaitsevahendite säästva kasutamise määruse eelnõuga. Ja teile siin täna tahan tutvustada meie kui Eesti Vabariigi positsioone seoses selle eelnõuga. Läbi positsioonid muidugi saab üht-teist selgemaks ka, mis selle eelnõu sisu on. Ja veel ka enne kui positsioonide juurde läheme, et siis eelnõu paneb eesmärgid taimekaitsevahendite kasutamisele. Väga selgelt tahetakse seda piirata üle Euroopa Liidu. Eelnõu tahab rõhutada ja esile tõsta integreeritud taimekaitse põhimõtete järgimist. Suur selline teemade plokk või nõuete osa on seotud erinevate andmete, on need siis nii taimekaitsevahendite kasutamise andmed, integreeritud taimekaitse toimingute andmed või näiteks taimekaitseseadmete andmed. Ühesõnaga kõik, mis on seotud selle valdkonna andmetega, mis võimaldaks siis teha nii paremat järelevalvet riigil kui ka ettevõtjatel endal paremat majandusotsuseid. Siis puudutab eelnõu uute tehnoloogiate, näiteks õhuspritsimist droonidega ja täppispõllumajandust laiemalt, ehk siis uute tehnoloogiate edendamist. Ja üldisemas liigis või üldisemas vaates tahetakse just nimelt määruseelnõuga sellist paremat, ühtlasemat õigusnormide rakendamist üle Euroopa Liidu. Ehk siis täna kehtib meil üle Euroopa 2 õigusakti, üks on taimekaitse määrus ja teine on siis säästva taimekaitse kasutamise direktiiv. Laual olev eelnõu on ka juba otse säästva taimekaitse kasutamise määrus, ehk siis selleks otse kohaldub kogu Euroopa Liidu kõigis liikmesriikidele. Nii, aga lähme edasi siis positsioonide juurde. Neid tuleb nüüd hea mitu tükki ja ma ei näinud ka paremat lahendust, kui nad on enam-vähem copy-paste sellisena, nagu Vabariigi Valitsuse poolt ja Riigikogu poolt heaks kiidetud on, nii et andestust hästi tekstirohkete slaidide pärast, aga ärme siis neid nagu ühiselt ette lugema hakka. Nii, positsioon number 1 on seotud võib-olla kogu selle eelnõu kõige olulisema aspektiga, ehk siis
Ehk siis taimekaitsevahendite kasutamise, üks hetk mul siin see aken on ees. Proovime nii, vaat nii. Taimekaitsevahendite kasutamise eesmärkidega. Ehk siis me Eestina toetame üldist suunda vähendada Euroopa Liidus taimekaitsevahendite kasutamist ja nendega seonduvaid riske. Kuid samas me ei ole nõus, lausa kategooriliselt ei ole nõus sellega, mis on eelnõus välja pakutud vähendamise metoodikaks. Ehk et pilt on siis selline, tänane eelnõu põhjal on pilt selline, et kui me vaatame Euroopa Liidu üleüldist taimekaitsevahendite kasutamise statistikat, siis me näeme, et Eesti on seal, sõltuvalt aastast, ütleme, et nii 4.–5. kohal tabeli lõpus. Ja kui me vaatame siis koguste mõju Euroopa Liidu üleselt, siis me näeme, et Eesti taimekaitsevahendite kasutamise kogused on umbes 0,2% kogu Euroopa Liidus kasutatud taimekaitsevahenditest, tegelikult isegi natukene veel vähem. Ja samal ajal näeb eelnõu ette, et me peaksime vähendama taimekaitsevahendeid omakorda üle 50%. Täna laual oleva eelnõu põhjal siis 53%, mis meie hinnangul mõjutaks Eesti taimekasvatust nii olulisel määral, et sisuliselt viiks meie taimekasvatuse konkurentsivõime kas just kaoni, aga igatahes väga oluliselt küsimärgistaks sellise jätkusuutlikkuse või taimekasvatuse üldse. Ehk siis leiame seetõttu, et selline arvutusmetoodika kindlasti ei ole otstarbekas, ei ole õiglane ja meil peaks jääma endal võimalus otsustada, milliste meetoditega ja kuidas me taimekaitsevahendite kasutamise koormust Eestis vähendame. Etteruttavalt ütlen, et me oleme sellesama eelnõu jaoks tellinud ka Maaülikoolist selle aasta kevadel ekspertarvamuse, milles ühe punktina toodi välja, et taimekaitsevahendite kasutamise vähendamiseks on Eestis tegelikult võimalus olemas. Sellepärast me ei sõdigi sellele eesmärgile kui sellisele vastu. Aga siin on kaks sellist olulist eeldust, et esiteks 50% või isegi lausa rohkem on ikkagi üle jõu käiv. Ja teiseks eelduseks on see, et me peame oluliselt edendama integreeritud taimekaitse kogu sellist paketti, on nad siis IT-tugi või suuniste või tõrjekriteeriumite väljatöötamist, aga sellest natukese aja pärast erinevate punktide juures täpsemalt. Positsioon number 2 puudutab seda, et eelnõu tuleb välja omakorda uute selliste indikaatorite paketina või paketiga, mis siis tähendab siis Eesti jaoks, teiste liikmesriikide jaoks samuti seda, et tulevikus oleks meil eraldi indikaatorid selle konkreetse eelnõu taimekaitsevahendite kasutamise, vähendamise mõõtmiseks ja samal ajal oleks või jääksid kehtima juba täna kasutusel olevad liikmesriikide ühtlustatud riskinäitajate arvutamiseks kasutusel olevad metoodika ja sealt tulevad siis indikaatorid. Meie eesmärk on, et peaks ära otsustatama liikmesriikide üleselt Euroopa Liidus, et millised indikaatorid me kasutame ja need peaks olema üks kogum indikaatoritest. Ja seal juures on oluline see, et tuleks arvestada ka liikmesriikide seniseid edusamme taimekaitsevahendite kasutamisel ning kõiki taimekaitsevahendeid ei tasuks panna ühte potti, vaid need tuleks arvestada ka erinevate toimeainete erinevaid omadusi. Liigume edasi positsioon number 3 juurde. Taustalooks seda, et ka juba täna on olemas selline asi nagu säästva taimekaitse tegevuskava, mis iga liikmesriik on pidanud omale välja töötama. Ka Eestil on selline olemas. Just alustame järgmisel aastal selle uuendamist järgnevaks 4 aastaks. Aga nüüd eelnõu tuleb välja
väga oluliste muudatustega selliste riiklike tegevuskavade koostamise kohta. Näeb ette tegevuskavade kooskõlastamist komisjoniga, näeb ette selle struktuuri, näeb ette ülevaatamise intervalle ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis sellest johtuvalt meie positsiooniks on kujunenud see, et me väga pooldame, et sellised tegevuskavad peavad liikmesriikides olemas olema ka edaspidi, ehk siis ka meil Eestis. Aga me näeme, et komisjon on läinud liiga kaugele sellise, ütleme siis nii, liikmesriikide mitte usaldamisega ja sellise järelevalve või kontrolliga. Ehk siis leiame, et liikmesriikidel peaks jääma siin endal ikkagi otsustusvabadus, et täpsemalt millele meie Eesti oludes, Eesti tingimustes panustada tahame, millised meie eesmärgid ja meile kõige paremad tegevused saavad olla ning ühtlasi sellist aruandluskoormust komisjoni suunas me ei näe vajalikuks, nii nagu komisjon seda siiamaani näinud on. Me eeldame, et tegevuskavade uuendamise intervall peaks olema vähemalt 5 aastat. Sellisel juhul saab ikka mingisugused pikemaajalised eesmärke seada ja nende täitmist jälgida. Nii, positsioon number 4. Ja see siis puudutabki seda integreeritud taimekaitse poolt, mida enne mainisin. Eelnõu näeb ette, et liikmesriigid peavad välja töötama kõigile põllukultuuridele integreeritud taimekaitse suunised. Ja iseenesest meil on 2 käega seda meelt, et meil ongi näiteks sellel aastal sõlmitud leping nii Eesti Taimekasvatuse Instituudiga kui Maaülikooliga, kus siis vastavalt ühed töötavad välja integreeritud taimekaitse suuniste uuendamist põllukultuuride puhul ja Maaülikool töötab neid välja marja- ja puuviljakultuuride jaoks. Ning ühtlasi oleme ette näinud väga olulise muudatusena seal, et töötatakse kõigile kultuuridele välja siis ka tõrjekriteeriumid, mis läheks sellistest tänastest suunistest kaugemale ja annaks põllumeestele need tööriistad, et tal oleks võimalus hinnata, millal, mis tingimustel või mis põhjustele siis taimekaitsetegevustega sekkuda. Aga jällegi me ei ole eelnõu kontekstis nõus sellega, et tänane eelnõu näeb ette, et me peaksime kõik põllukultuuride integreeritud taimekaitse suunised kooskõlastama komisjoniga, avalikustama nad sellises nii-öelda, ütleme nii, et siis justkui nagu eelnõude infosüsteemis avalikkusele panna välja nende kommenteerimiseks, arvamuse avaldamiseks. Et miks me ei ole seda meelt, et see oleks mõistlik, on see, et kui me tellime teadlastelt Eesti kontekstis vajalikud ja Eesti kontekstis kõige paremad, õigemad sisendid, siis me ei näe, et Euroopa Komisjoni inimesed teaksid omalt poolt hinnata, mis on Eesti jaoks parem kui meie enda teadlased ja seetõttu me leiame, et selline nõue seal on alusetu. Positsioon number 5. Me oleme enam-vähem poole peal, nii et pidage vastu. Ja positsioon number 5 on välja kasvanud eelnõu sellest punktist, et eelnõus nähakse ette, et kõigist taimekaitsetöödest tuleks pidada, kõigi taimekaitsetööde kohta tuleks pidada arvestust. Ja see on täiesti mõistlik. Meil ka täna Eestis juba kehtib taimekaitseseadus tulenevalt selline kohustus ja põlluraamatupidamise kohustus. Aga eelnõu läheb siit veel nagu kõvasti edasi ja näeb ette ka selle, et näiteks integreeritud taimekaitse puhul tuleks sellesse nii-öelda arvestuspidamisse logiraamatusse kirja panna ka kõik sellised, ütleme nüüd kõik need toimingud, mida te ei teinud. Näiteks sõidate põllude vahet läbi, hindate, et taimekaitset täna ei ole vaja teha põllul number 6 ja number 7, siis te peaksite
ikkagi kirja paneme selle, et sõitsin läbi ja nägin, et ei ole vaja teha. Ja nii edasi. Ehk siis me leiame, et see on jällegi see koht, kus ühest küljest väga pooldame seda, et taimekaitsetööde puhul oleks põhjalik, hea ülevaade ja selline logiraamat. Aga ma arvan, et eelnõu on läinud natukene liiga kaugele ja on sellisel kujul ettevõtjatele liiga koormav. Positsioon number 6 puudutab nõustamisteenust. Eelnõu näeb ette, et kõigil taimekaitsega tegeleval põllumajandustootjatel peab olema ligipääs vähemalt üks kord aastas erapooletule riiklikule nõustamisteenusele. Ja siin me jällegi oleme nõustamisteenuse pakkumise vajadusega väga nõus. Samas me näeme, et see ei peaks olema kõigile ettevõtjatele kohustusena üks kord aastas selleks, et siin tekib siis lõppkokkuvõttes olukord, kus osad ettevõtjad, kes seda päriselt tegelikult ei vaja, peavad hakkama seda puhtalt kohustuse pärast sisse ostma, mis omakorda tähendab seda, et nõustamisteenus saab päris tõsise sellise koormuse ja selle järeltulemus on see, et need, kes päriselt tegelikult vajaksid sellist erapooletut riiklikku nõustamist, ei pääse selle teenusele ligi. Eriti kui me vaatame näiteks, et Eesti kontekstis ettevõtjaid, võtame näiteks meil just enne lõunat Meelis Värnik rääkis Kevilist, et hea näide, kus meil on ühistuline tegevus, kus on oma agronoomid, oma nõustajad selles süsteemis juba sees. Kui see eelnõu sellisena vastu võetaks, siis ütleme nii, ka Meelis peaks vähemalt korra aastas saama ikkagi riigi käest taimekaitsekoolitust, kuigi tänane pilt on põhimõtteliselt vastupidi. Nii et lähme hetkel edasi ja jõuan positsiooni number 7. Ja see puudutab keemiliste taimekaitsevahendite kasutamist tundlikel aladel. Võib-olla hakkate juba aru saama, mitte aru saama, vaid tähelepanu, meie positsioonide muster kipub olema selline, et me oleme nii poolt kui vastu korraga, ehk siis näitabki seda, et eelnõus on väga tõsiseid punkte, mis muudakski Euroopa Liidus taimekaitsesüsteemi paremaks, aga samal ajal läheb eelnõu põhimõtteliselt iga punktiga meie arvates kaugemale, kui ta peaks minema ja seda siis ka nüüd selle positsiooni puhul. Ehk siis me täiesti pooldame nagu iga kell keemiliste taimekaitsevahendite kasutamise keelutamist tundlikel aladel, nagu näiteks avalikud pargid, aiad, puhkealad, spordiväljakud ja muud sellised alad. Samas eelnõu läheb edasi siit ja ütleb, et tundlike alade hulka loetakse ka nitraaditundlikud alad, mis siis Eesti kontekstis tähendaks umbes 26% põllumajandusmaast, enamasti veel ka kõige väärtuslikumad põllumajandusmaad ning samal ajal ei ole seni sellist teaduslikku sisendit, et miks need peaksid seal tundlike alade määratluses olema. Ei ole veel selgunud sellist head sisendit või seost taimekaitsevahendite kasutamise ohtlikkusest nendel aladel. Ja kui me vaatame üle Euroopa Liidu, siis siin tuleb päris värvikaid näiteid, kus meie 26% on veel nagu väga vähe. Soomlased on sisuliselt terve riigiga nitraaditundlik ala, et sellest tulenevalt ka Soome kolleegid on küllalt keerutanud selle punkti osas. Nii, positsioon number 8 on seotud tegelikult sama eelmise punktiga ja asja sisu on selles, et kui see eelnõu sellisena alles jääks või sellisena vastu võetakse, siis muutuks ka kõigil nitraaditundlikel aladel invasiivsete võõrliikide tõrje väga
ütleme, et väga keeruliseks. Osad juhtudel tekib tunne, et peaaegu võimatuks. Eesti kontekstis me räägime siin peamiselt Sosnovski karuputkest täna, aga neid liike võib olla veel. Ehk siis me näeme 8. positsioonina ette, et invasiivsete võõrliikide tõrjeks peaks olema nende samadel tundlikel aladel ette nähtud nagu eraldi mehhanism. Liigume edasi. Positsioon number 9 puudutab eelnõu ideed, et liikmesriigis peaks olema kõigi selles riigis kasutatava taimekaitseseadmete register välja töötatud. Ja seda ideed me toetame. Seda enam, et tegelikult juba täna on Põllumajandus- ja Toiduametis järelevalve käigus midagi sellist registrilaadset sündinud. Ta täna ei ole veel riigi registrina kasutusel, aga ametkondlikuks kasutamiseks on selline andmekogu tekkinud, sest lihtsalt teisiti ei oleks võimalik järelevalvet ju teha, kui ei tea, keda ja millised seadmed sa kontrollinud oled. Nii et toetame seda ideed. Selline register oleks hea mõte, iga masinseade saaks oma identifitseerimisnumbri, muudaks nii järelevalve kui ka muud küsimused lihtsamaks. Aga samal ajal me ei näe, et see register peaks toimima nii, nagu toimub näiteks autoregister, ehk siis, et eelnõu näeb ette, et kõikide seadmete puhul tuleks selles registris ka registreerida seadmete ostud, müügid, vahetused. See on see koht, kus meie arvates läheb eelnõu liiga kaugele. See ei oma lõppkokkuvõttes tähtsust. Tähtsust omab see, et kasutusel olevad seadmed oleksid nõuete kohased, nad oleks läbinud tehnokontrolli ja tähtis oleks, et taimekaitsetöid konkreetsel põllul, konkreetsel ajahetkel tehtaks just nimelt nõuetekohaste seadmetega. Kümnes positsioon puudutab just nüüd siis nende uute tehnoloogiate kasutusele võtmist. Ja asja iva on selles, et näiteks täna Eestis on õhust pritsimine keelatud. Selleks, et sel hetkel, kui selline reeglistik välja töötati või selline nõue, ütleme teisiti, selline keeld välja töötati, mõeldi õhust pritsimise all ainult lennukite pritsimist, mis on väga ebatäpne ja keskkonna seisukohast küsitav tegevus. Tänaseks on teadus kõvasti edasiarenenud, tehnoloogia edasiarenenud ja droonide kasutamine taimekaitses on juba väga tõsine teema. Võib-olla mitte niivõrd näiteks teravilja puhul kui erinevate puu- ja marjaviljakultuuride puhul, aga sellest hoolimata. Usun, et on ainult aja küsimus, kui ka tavalistel põllukultuuridele droonid kasutusel tulevad. Ja sellest johtuvalt siis meie positsioon, et me väga toetame, et selliste masinate seadmete kasutusele võtta leiaks aset, aga me tahame, et see leiaks aset nagu Euroopa Liidus ühtsete reeglite alustel, mistõttu loodame, või siis ei looda, vaid tahame, et komisjon sellised reeglistikud välja töötaks. Ja nüüd siis 11. ja viimane positsioon selle konkreetse eelnõuga seoses on selline üldisem. Ehk et ja üldine siis selles mõttes, et kui me läheme tagasi selle juurde, et komisjon on selle eelnõuga välja tulnud roheleppe raames talust algkooli strateegiast tulevate eesmärkide vähendada taimekaitsevahendite kasutamist, siis samal ajal on komisjon tulnud sellest samast roheleppest või roheleppele tuginedes välja väga mitmete erinevate muude strateegiatega. Ja päeva lõpuks me näeme, et need lähevad omavahel eesmärkides vastuollu. Näiteks taimekaitsevahendite määratav vähendamine, taimekaitsevahendite kasutamise vähendamine tooks Eesti kontekstis kaasa oluliselt suuremal määral künnipõhist taimekasvatust. Sellest, kas minu pildi valiksin positsioonide kõrval ja samal ajal on kogu see roheleppe laiem eesmärk ju
Euroopa muutuks esimeseks süsinikuneutraalseks maailma jaoks, et lihtsalt näide sellest, et need eesmärgid lähevad omavahel vastuollu ja me tahame, et kui komisjon teeb oma erinevate eelnõude või sekkumiste mõjuanalüüsi, siis ta tegelikult ka arvestaks kogu oma rohepoliitikat kompleksselt. Ja positsioonid said selle ringiga läbi, aga et mis nendest edasi saab, siis rõhutan, et täna on tegemist eelnõuga, millega siis juunis komisjon välja tuli. Selle eelnõu töö jätkub Euroopa Liidu nõukogus, kus juba on toimunud mitmed töögrupid. Neid tuleb tõenäoliselt veel kümneid ja kümneid. Näiteks järgmine eesistuja on juba näidanud, et oma plaan, et teha järgmise aasta esimesel poolaastal 8 töögruppi sellega seoses. Kõige vahetumalt järgmine töögrupp, mis nüüd hetkel tulemas on sellel reedel ja see töö on seal alles täiesti nagu varasema staadiumis selles mõttes, et pole veel ka jõutud eelnõud ühiselt läbi lugeda esimest ringi. Ma arvan, et sellega läheb ka veel tükk aega. Jätkame tööd samameelsete liikmesriikidega. On tekkinud selline suurem tuumik liikmesriike, kes selle eelnõu osas ühtemoodi arvavad. Eesti kuulub nende hulka. Ja jätkub paralleelselt tööga Euroopa Liidu parlamendis, kes siis ka mingi hetk selle eelnõu kohta peab arvamust avaldama. Ja nagu tahtsin veel kord rõhutada, et tegemist on just nimelt eelnõuga, et kas ta võetakse vastu sellisel kujul, mingil muul kujul või mõnes mõttes isegi tekib küsimus, et kas ta üldse vastu võetakse, mis ei oleks ka esimest korda Euroopa Liidu õigusprotsessis või õigusloomeprotsessis. Et seda on veel täna väga vara öelda. Aga tahtsin need positsioonid läbi käia, et tekiks mingi arusaam, et mis raamistikus me edasi töötame. Ja sellega minu 3 punkti läbi. Ajakava osas 27 läks natuke kiiremini, aga kui nüüd rääkida töötamisest Maaeluministeeriumis, kasvõi nimelt sellesama taimekaitse määruse kontekstis, siis minu poolt viimane slaid, et otsimegi just hetkel oma meeskonda taimekaitse peaspetsialisti. Nii et kui sina või keegi sinu tuttavatest sõpradest tahaks arendada taimekaitseväetiste valdkonda või sind huvitab riigiteenuste kvaliteet ja kiirus ja sulle meeldib koostöö nii Eestis kui rahvusvahelisel tasandil, siis nagu öeldakse, kiirustega seltsimehed umatud. Kandideerige või võtke minuga ühendust ja saame sel teemal rääkida. Hetkel siin, aitäh! Nii, ootame küsimusi, kui on. Mina olen Liilia Kulli ja tahan küsida glüfosaadi kohta. Et teatavasti lõpeb ju glüfosaadi kasutusaeg ära. Mis sellest edasi on saanud? Ja ühesõnaga, kuna ma olen konsulent ja minu käest nii palju küsitakse seda, mida ma tootjale vastan? Hea küsimus, jah. Tõesti, glüfosaadi kui toimeaine Euroopa Liidu turule lubamise periood siis saab läbi detsembris, äkki oli 15 detsember, kui ma peast õigesti mäletan. Ja nüüd on siis selline olukord, et kuna glüfosaadi luba oli antud välja 5 aastaks, mis on väga lühike periood, tavaliselt on toimeainete load ikkagi pikemad, 10-15 aastat. Siis ja kogu selle perioodi jooksul tuleb teha vahehindamine selleks, et saada selgust, kas anda ka uueks perioodiks luba välja või mitte, siis hetkel selle vahepealse 5 aastaga ei ole jõudnud vastavad institutsioonid seda vahehindamist lõpuni viia, mistõttu Euroopa Toiduohutusamet taotles hindamiseks pikendust.
Nüüd siis mõned nädalad tagasi toimus selle pikendamise loa hääletus komitees. Seal häälteenamust ei tekkinud, ehk siis seda luba ei antud. Nüüd on hiljem toimunud ka veel apellatsioonikomitee, kus samuti häälteenamust kokku ei saadud. Nüüd järgmine samm on see, et Euroopa Komisjon saab selle otsuse ise vastu võtta. Usume, et ta täpselt nii ka teeb. Arvatavasti tuleb Euroopa Komisjoni otsus kas siis samaks päevaks, kui glüfosaadi luba lõpeb või loetud päevad enne. Ja selle loa sisuks oleks, et pikendatakse glüfosaadi luba 1 aasta võrra, ehk et vahehindamine saaks lõpule viia ja saaks teha toimeaine uue turule lubamise otsuse siis järgmisel aastal. Nii et on väga õhkõrn võimalus, et komisjon ei tee sellist otsust, nagu ma praegu kirjeldasin, aga ma ise sellesse ei usu ja ma pigem arvan, et läheb edasi nii, et nüüd antakse see ülemineku luba ja seesama otsustusprotsess siis järgmise aasta teises pooles uuesti ette võetakse. See sai nüüd natuke pikk ja lohisev vastus, aga ma loodan, et sellest oli kasu. Ja, aitäh, oli küll.